Japanski javor, korenov sistem, 70% korena mu je u vazduhu. Provlači se kroz fosilni panj. Evo možete da vidite. Fantastično drvo. I evo javori spremaju se za listanje. Evo možete vidjeti. Stena od poludragog kamena. Jako interesantan kamen. Vidite, stablo se provlači kroz fosilni panj i izlazi napolje. Prelep primjerak.